Rungnockni jingjalrokno tui kusurung dagi phangbai malina thangka TSU ni dolsa adong rok srang salo aro tongbaika TSU Central Committee ni President Netaji Debbarma tangpang Sujit Tripura Joint Secretary Dipsanu Debbarma kokthumero ni bisingo konglarthani saka haste hapuni faisingtei beda juti tangbatang naharmani yagulo rungnogo kok borok subjecti porthani kebe munukjakmano khursawi satani saka hastani khorok rara kok borok tui porjak tongo phia phirnai bial hnai sabui kok borok subjecti rungsungnai rok jingjalo klai tongbayo hastani kabangko rungnogo phirnai bial nukjagi tongfano rung mantri nokhrau suda chirik laifano siring soro hapang haini bagi thinango teprasa rung sungrokni jingjang tui jai jai ke naikona ungtung hnai saimanna TSU teprasa rung surungnai rongni jingjalni bagi khorang tisai tongo sal burum burumno norak abubo saimanna chini teprasa rongni manikok amanikok ongkha kokborok o amanikok kokborokni bagai yakshi hapang hundi ba yakshi bodol hundi tai chini TSU kudungma jara romi choba khlai phaimani ba choba khlaibo tongo 8 schedule danani hindi ba rung nogo KBT teacher hindi ba kokborok teacher tlangnani bagai chini choba cholino tonorok jotono saimano engka 1989 salni 19 January kokborokno haste hapang bai gosi jakjakni nahar mane abo yakshi bodolni hapang tongfrungno chini kacham chini mantri okra Dashrath Debni joraono abono gosigi nahar mane haste hapang abono hapangni kok hisabe aprungni sibino jong nukjakha chini rungnokroko kokborok KBT teacher rok niyuk khlai tongmani chini amane kokborok bai phurungjakna bagai phiakeba lai thangjak o bisiburi joraromoi tabungni je hapang abo o kokborok kokno rungnokni simi abono tisanani chaitugui tongo ba rungnogo ta kokborok ma poriglak abo hai kaisa chesta khlai tongo norok jong khobor mankha jong TSU je bojjung school hundi ba jara Bidyajyoti school o tongnai o school ro ta kokborokno tui pori manglakni kaisa chhatro rongni thani kaisa bibranti srishti oi tongkha borok kokborok subject nana bagai form fill up khlaike borokni o formni simi kokborok subject no kat khlaire jago so abo tamoni bagai je tabungni je jorago hapang tongnai borok onek kok koto koto saw borokno tiprasarani hamkrai nainai hene ke norok asuk tiprasani hamkrai nainai henke sini amani kok borok o kokborok kokno porina bagai thangnai je yakshi hapang khlai kalangmani sini TSU choba khlai je jong rei kalangmani abono norok tamoni bagai kasuna nai jong abo sungna nayo engka bojjung school o kwbangma abo hai herani ongkha abono tuino sungtini orot director office of phaika kok saka Bidyajyoti ni chairman rok baibo kok saleka borok saka abo jongjal rokno nainai borokni kaisano kokborok je school teacher kore kokborokni teacher kore o school naki kokborok phurungnai nagoimya hingka jong sungna nayo jong TSU sungna nayo tabungni je hapang tongnai rok borok kwbangma biggopti kotor kotor kherugui borok je sai tongo jong kokborokni KBT teacher ati tlangai thango tiprasarani ati tlangai thang hingka tamoni bagai kokborok teacher ni crisis ongna nang jongno TSU rokno choba khlaino tini kokborokno kahamke porirona na bagai KBT teacher chini jorani simno niu khlaijai tongmane turuk khlaiyo abo hai ongoi tongmane phiakeba abono tui kok sanai kebo kore borokbo thujak siring abo chini tiprasarokno just emotionally blackmail khlai je kok sanai abo totally tatal kok sai chini tiprasarokno thokai tongo aboni bai jong jara TSU tongnai jong o jaga phaika jong TSU ni bkhakte abobo koinai je o kokborok subject no je babe school rogo tabo poriya ba thagrei tongmane chaitongmane o chaitongmane jong gur birodita khlaio phainai salo dakti rati tlangai thango tiprasarani ati tlangai thang hingka tamoni bagai kokborok teacher ni crisis ongna nang jongno TSU rokno choba khlaino tini kokborokno kahamke porirona na bagai KBT teacher chini jorani simno niu khlaijai tongmane turuk khlaiyo abo hai ongoi tongmane phiakeba abono tui kok sanai kebo kore borokbo thujak siring abo chini tiprasarokno just emotionally blackmail khlai je kok sanai abo totally tatal kok sai chini tiprasarokno thokai tongo aboni bai jong jara TSU tongnai jong o jaga phaika jong TSU ni bkhakte abobo koinai je o kokborok subject no je babe school rogo tabo poriya ba thagrei tongmane chaitongmane o chaitongmane jong gur birodita khlaio phainai salo dakti joti school rogo kokborok subject je babe tabung ma thangnani chaitogui tongmane abono joti tei waisa kokborok subject no porironani ব্যবস্থা khlaya hangke sini choba tai bo kotor khlai jong choba khlainai ang TSU ni general secretary Sujit Tripura tai sini central committee ni president Netaji Debbarma yango sini joint secretary Dipsanu Debbarma jong covid ni bagai asuk borok kuthumi miya hneino jong tini khorkham o jaga phaioi kok salaika so nainai joti phainai jorago abo ang jahangke tai bo jong choba kotoro nokhlainai malai tam saja kanaro borok to malai abono sawo je kokborokni teacher kore ni baisi ati yongo abo hai yongo tai bo borokni mote borok sai tongo phiakeba borok bo kubi kongno gosina naiya je tamani bagai jongjal ase director to jorasiri liya song bai kok sanai ni bagai tophono jong Bidyajyoti je naikol nai chairman borok bai jong kok saka clarification nakha borok
TBSC ni andar tong mani tabuk to Bidyajyoti ni CBSC oin thangka rang rok ba kebang naharai tong sini Tripura sarok kebang ma gorib monggia kami Gandasarani hai hostel hai porinai borok onek gorib tangi sanai rok borok joti tini অতটা জায়গা হাজার রগৈ পরিনানি নাঙই তংখে বড় বাহাকে পরিনাই যেটা একটা সময় চিনি টিএসসি রক জবা খাই মানে পুরো হোস্টেল মানখা ইয়াকসি হাপাং তংফ্রু বড়নো বই খাতা কলম কাগজ যত ফ্রি মানমানি সাজাং নংজা মিড ডে মিল রক তাবা আবুবো মথাক জাগনাই যেহেতু সিবিএসসি আন্ডার থাংনাই আবাগাই जों সাল বুরুম ন এসএফআই হিন্দি চিনি টিএসসি খাইনাই রক হিন্দি বিদ্যাজ্যোতি প্রকল্প जों মথাকদে আবন বাইনো जों খরাং তিসাই দङ फियाखौबा ककबरक नखे माने बरक ताबा आपनो ककबरक टीचर करै हनै बरक आपनो गसिया मै दं आबाहाय बरनि ककता फियाखौबा ककबरक टीचर ला करै हनै साव गोबां मा आबाहाय ककबरक न ति मास्टार डिग्री खालायजाक सिनि याक्सि बदल हापां तं फोरोंनि सिमिनो आबाहाय नियोग खालायनाय बागै प्रसेसिं खालायजाक तावनि बरक नियोग खालाया नरा नंना फरायसिस रे बीएड पास खालायजाक टेट पास खालायजाक रक sini education minister ni nog to laga thai daily kuthum layo ke boro master ke kri hini sago yang ke daily ke bini nogo kasulayo abo ke kuno kok da abo just Tripura sarok no thokai mani se klayo abo hai kok kuno ya kabang ma sini Tripura sarok abo hai kok borok master degree khlaija complete khlaija kabang ma tongo jong amna jordar dabi khlainai je teacher kri hini je excuse rumani abo excuse jong mani miya karon tambo kabang ma abo hai jabo sini borok rok MA khlaija kok borok no tui even टेट पास खालायजाक बीएड खालायजाक रकबो दङ बरंनो नियोग खालायदि नरक tangai kri नरक abo hapango tong norok naikol na nango